Today was the opening of the Abantu Mall in Swelicha and surrounding areas. It's an iconic occasion for us to serve our community with transport. People are poor, and we needed to decide to have to come and go to our customers instead of them coming to us. Today so far has been very successful, and we hope the customers keep on coming to support us. We've really made a big investment, and we know our customers are from previously disadvantaged. We know our customers are poor. We know our customers got hardships every day, and we believe to bring a world-class, first-class store to the poor people, to make them aspire to grow and have hope. So I think today is a landmark occasion, and I'm really, really excited about the future of the Abantu Mall. They've just finished phase 1. Phase 2 will commence at a later stage, but Nick's Food Super Spa is the anchor tenant, and we will give world-class service to all our customers, and we're willing and hope and pray that everyone supports this business to create jobs. Thank you. Siva kahle kakhulu ngokuba kuvulwe le mall. Udaba wami finally akazibe ngisokolisa ngokuba esokole eqonce eclistic fuchane ngizamthatha abafutshane ngiphinde nimbeke apha fuchane. I think the community will benefit more apha kule mall. I think it's phase 1 uvulayo, and then phase 2 uyeza sawubona ke xa phase 2 efika sibona uba kuziphathela ntoni na. Enkosi kakhulu. Sive kamnandi sakube sifumene lento into bakukho imall ezawuba khona kulomhlaba kaDyamshatshu. Sivuyiswa kukubona kusiza amathuba emisebenzi, sivuyiswa kukubona kusanda imali kuba uzawuthenga kwiivenkile ezifumanekayo eqonce usiza kuthenga emall, kwenza ube nembuyekezo yalamali ubuzawuyisebenzisa kwi-transport. Sibone ukuba ukuza kwemall imveliso ethengiswayo inakho ukufumaneka nakulo mhlaba wethu kuba sinamasimi aleleyo apha anokuthi asetyenziswe ukuphuhlisa ukuvelisa ii-veggies. Yiloo nto esibangela into yoba sive kamnandi. Sinombono ke wento ukuthi xa le mall ivula, even i-transport, ii-Uber zizawuphuma apha kuba baninzi abantu abakuloo industry. There is a lot that is positive esicingayo into ukuthi iphathele uChachu, uZwelitsha, Sweetwater and all the surrounding areas. Nangani ke ukuza kwemall kunazo izikhalo ezinazo ezimayela nengqesho. Kodwa ke siyathemba into yoba akuphelelanga apha ekuvulweni, zikhona intlanganiso esizawuhlala apho sizawukwazi ucazulula kakuhle eziyanhlukwane kuba asinqone into yoba kubekho ingxubakaxaka kulo mhlaba woba omkhulu. Isagala vuga, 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 isagala vuga. Sungansondele, hleze ngithukutele, hleze ngisempi nakufika makufiwa siwe maziwa. So uyangusisiwa, so uyangusisiwa. Bolivia namantombazana yokuqala lafana. Sungansondele, hleze ngithukutele, hleze ngisempi nakufika siwe maziwa. So uyangusisiwa.